hor kaham jotono loge rok tini live o faimani hingka hingke jotono no happy new year bisi kotor ni jotono katong kaja khe tongbai di ke haine asokno ani kok kini rok tema songmo no kesima songnai songdi ke ani tini bike o hathaiana paikana loge koroksa mokol happy new year bai do nono bo happy new year tomarok khaitong to nono bo sabang kana sila to ako sadi salai tongnai no ko saisung de mairok sa hande maisa hande sakha tomamoi bai sakha tetele thu hande sarai nin sarai le thu hande ani ke bosarok thubai jak na ang live bo phaiako tangna jatra fast phaibo sasidiko tama sangna sarai thojak ani thojak mang baile ha nini logo ang sinai pai ha
Tuma muy bị máy chắc các bạn kia thả lại xin néo đó nè angke boiler kaisa angke mulai bosok kaisa sungai jalan hasil máy sa ang mulai bosok bay angke mulai bosok porsa angke boiler kaisa kesa kesa nggak basa basa sih kai tuh doa con horkahan sulai sih karena hai kok sulai sih kol khai di no happy new year teh besa nggak ano message roh mana ang ele malah asat na